Amasan kangailut kanam mipite ho jouse, nabonchauvin kangailut nau le kajanau salam kahin bol uve. Kei kahile Kennedy Kipgen kahin, kakoma tou hi ahile kei dinga kachapa ahin, amin hile Houlinlal Joyson ahin. Ama hi akuma sei dinga chun kum 3 alhing tan, tua hi 4 years running ahi. Vangset umtah in tuni chan gei hin ama hi apao akichih thei pon, adei angei jong kisei thei naipon. Hijeh chun tunin hospital kagapui uvin ahile, doctor ho a kon a result kimu chu ahile ama hi ahung lhung kit ding hapta kit na khu operation bol ding ti ahin. Tuni hin nangho koma sum le pai neilou uvin neikithopi uvin kati ahipon. Lungset tah in nataonauva nahin geldoh uvin lang, ama jong damsel a operation te ho ahung kichai a, adei angei kisei thei a, insung mi, anu apa, sopi u le nao, aloi apai toh damsel a kimuto thei a, damsel a adei angei ti ho kisei theina dingin nataonauva nahin geldoh uvin ti chu achaina kahin sei ahi e. Mihem hina jal a seikhel um a le kingaidam u hite. Joy, bye bye bol bye. Bye bye. Bye bye bol. Bye bye, bye bye.